Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Qhari sirimanta. Uj p'unchay, uj mama mana qosan rikhurimojtin mask'aj risqa. Chay ñanpitaj uj machu runawan tinkukusqa. Chanta, warmijtaqa chakikunan mancharikuywan llawchhiyayta qallarisqa, nitaj thaskiyta atisqachu. Chukuykuytawan suchuspa suchuspa ayqeyta munasqa, nitaj atisqachu. Jinallapi maymantachus kallpata orqhospa ayqesqa. Machu runaqa mana kharisiriyta atispa ripusqa. Warmijta qosanqa ñanta wasinman ripushaspa uj machu runawan tinkukusqa. Paytaj rejsikapusqa. Francisco kasqa. Kayqa warminpa llajtanllanmantataj kasqa. Jinapis kharisiritaj kharisirisqa. Francisco kasqaqa niytawan sayarispa wasinman ripusqa. Chaymantapachataj wijsan anchata nanajtin allinta qhaparisqa. Kinsa p'unchaytaña ajina kasqa. Wijsanpitaj uj q'omer muyu phisu chhikan rikhurisqa. Wañuy patapi jina kasqa. Chay runa wirayta orqhowan nispa kharisirisqanta willasqa. Chanta wañupusqa. Mayllashajtinkutaj wijsa ch'illanpi uj muyu jusk'uta phisu chhikanta rikusqanku. Chaymantaraj yawarmasi kharisiri kharisirisqanta yachasqanku. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta, kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.